lune dans le ciel apparaît, alors que Ré derrière nous disparaît. Sur la rivière, je commence à voguer. Ô lune, nous illuminant de ton éclat argenté, je flotte dans cette obscure clarté. Dans les méandres du fleuve, j'erre. Dans l'obscurité, j'ai perdu la terre. Ô lune, lorsque les cieux rosissent et dans ta lumière pâle s'éclaircissent, me voilà naviguant à l'aube vers la ville et la tranquillité. À bord de ce bateau, de nombreux matelots. Nous naviguons le long de l'estuaire dans une belle eau saumâtre. Quand tout à coup, on nous attaque et je dis à mes hommes de tous les abattre. La victoire assurée, nous repartons voguer avec sérénité. Capitaine Roche. Sur l'estuaire calme, la nuit tombait. Le ciel rosé et nuageux s'éteignait lentement. Sur l'estuaire silencieux, la foule s'évaporait, les boutiques fermaient. Sur l'estuaire halieutique, la flore bougeait au gré du vent, la faune resplendissante vivait tranquillement. Sur l'embouchure de l'estuaire, les bateaux rentraient au port, faisant mouvoir cette eau saumâtre. Sur l'estuaire de la Gironde, la lune claire montait dans le ciel. Sur les méandres de l'estuaire, le ciel est toujours reposant. Le bateau. Sur la Garonne vogue un voilier. Au-dessus de l'eau, tant de salinité. À son bord, pas de capitaine Crochet, mais plutôt des marins avisés. Parmi ces violents matelots, on trouve DiCaprio. Mais cette fois-ci, il n'est pas Roméo. On dirait plutôt un ivrogne chantant Iseo. C'est comme ça qu'on finit à bord d'un bateau. Dans ce lieu paisible où le calme habituellement impossible règne sur cette ville, à l'horizon seulement des bateaux immobiles. Dans cet écotone mouvant où il n'y a aucun mouvement, le ciel rempli de roses se reflète sur la mer en métamorphose. Les bâtiments vides où personne ne réside. Le temps semble s'être arrêté. Le soleil nous a quittés. Petite Venise au cœur de l'estuaire, ton écotone mouvant sépare ton doux fleuve de ta ville endormie. Le ciel voilé berce tes eaux. Petite Venise, tes hommes partent travailler, protège-les. Donne-leur le courage de revenir à toi à la nuit tombée. Petite Venise, les cloches vont sonner, il est l'heure de se lever. Continue de veiller sur eux dans ton enceinte protectrice. Tes douces douleurs émerveillent les plus jeunes. Petite Venise, au cœur de l'estuaire, moment de bonheur. Je vois devant moi défiler tous ces bâtiments. Les terrasses des cafés se vident à la nuit tombée et je sens désormais un frisson de froid m'envahir. L'été touche à sa fin, laissant apparaître ses plus sublimes couleurs. Rose et violet s'offrent en spectacle sur cet écotone, se reflétant dans le fleuve qui me berce au rythme de son courant. De mon bateau, je peux observer le chagrin d'amoureux se disant au revoir. La joie d'amis heureux de se retrouver. Le spectacle de cette ville me fascine. Rien au monde ne pourra me faire détourner le regard de cette magnificence. Soudain, un vent glacial me surprend. La ville s'est endormie, laissant place à un goût d'amertume. Et lorsque la nostalgie m'envahit, une vie nocturne m'apparaît. Enfin, le ululement d'un hibou ranime mon esprit, et je laisse mes yeux se fermer dans un sentiment de bien-être. À l'horizon, on aperçoit un ciel aux multiples variations, contrairement à l'eau où ne figurent que des bateaux.
Dans le crépuscule, tout semble minuscule, alors que Pauillac, toujours aussi grande, reste triomphante. Mes yeux se fixaient sur ce ciel violacé pendant que je marchais sur le quai, où les nuages s'enlaçaient là où je restais, sans rien penser. Alors que la ville semble suspendue, je pense toujours que rien n'est perdu. Je garde l'espoir, même si la nuit est noire.